Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене туслаштаракан ҫамрӑксен проекчӗ Чӑваш Ене ҫитрӗ. Ырӑ ӗҫсем тӑвакан ушкӑн пирӗн тӑрӑхра 3 кун пурӑнчӗ. Вӗсемпе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Ырӑ ӗҫсем тӑвакан ушкӑн Чӑваш Ене ҫитиччен Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пулса курнӑ. 120 ҫын Карачай-Черкес, Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Осети, Кабардин-Балкар тӑрӑхӗсене ҫитсе вырӑнти халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе тата вӗсен пурнӑҫӗпе паллашнӑ. Йӗри-тавралӑха хӑтлӑлатас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Пӗрисем ҫӳп-ҫап тасатнӑ вӑхӑтра теприсем карта тытнӑ, вӗсене сӑрласа илемлетнӗ, виҫҫӗмӗшсем вара чечексем ешерекен вырӑна тирпей-илем кӗртнӗ. Раҫҫейре вӑй илнӗ ҫамрӑксен юхӑмне пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан яшсемпе хӗрсем те хаваспах хутшӑннӑ. Чӑваш Ен те маттурскерсене хапӑл туса йышӑнчӗ. Проекта хутшӑнакансем пирӗн республикӑн пуян историйӗпе те савӑнсах паллашрӗҫ. Шупашкарти музейсенче кӑткӑс материалсене тишкернӗ, экспонатсемпе ӳкерӗннӗ. Чапаев музейӗ уйрӑмах кӑмӑла кайнӑ ҫамрӑксене. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене туслаштаракан ҫамрӑксен проектне ахальтен йӗркелемен. Унӑн тӗллевӗ – Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗркине тишкересси, тӗрлӗ наци ҫыннине пӗр-пӗринпе туслаштарасси тата ҫамрӑксене пур енлӗн аталантарасси. Кабардин-Балкар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Ильдар Сузаев Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫеҫ пулин те хӑйне килти пекех туйнӑ. Чӑваш чӗлхи ҫепӗҫ те илемлӗ пулнипе пӗрлех хӑйӗн тӑван чӗлхипе пӗрпеклӗх нумаййине асӑрханӑ. Ҫамрӑксен ҫул ҫӳревӗ кунпа вӗҫленмест-ха. Тепӗр 4 кунтан вӗсем Тутарстанра пуҫтарӑнӗҫ. Ырӑ ӗҫсем тумалли проекта шӑпах Хусанта пӗтӗмлетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Иваженина, Борис Андреев.